Laglagipin nga ayaten ka kung ay sinod bumagsilang karatan awan abutin puso ken ring na kaamok me napategak ken nagpangarawan di ka nagduruwa ayat ko't pamatyam napudno akin ka numan adon pamer perdida kaling mo kaniyak ilalaik laglagipin nga ay ayaten ka di ka nagpangaruan di kan agduduan wen nayat ko napatek ka taytat laglagipin wen biyag ko dinto agbaliw daytoy pamatek ko Please don't forget to subscribe and like our video. Thank you so much.